Ayan guys. Oh, Christmas party daw nila. Sumama lang ako. Party nila po. Oh. Yuri, sumama lang ako. Totoo yan. Bola lang yan. Wala na una na yung iba. Ano ka nasisira, ulo? Wala kami pakialam! Shout out. Shout out mga idol. Oh. Shout out. Ayan o. Yuri yan. Sir, shout out sir. Sir pala, yung pinakamalakas naming ano doon sa ano. Ayan. Kakasama kami. Kasi Christmas party daw nila. Mama lang ako. Ayaw, di ba? Ay, papasok na kami. Bigay ko na kasi papasok na kami. Nice.